Kia tahuri ake tātou ināianei ki a Willow Jean Prime e hono mai ana ki a tātou i te Whare Pāremata. Nō reira e te tuahine e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe Scotty. 20 piriona tāra ki te Ope Kātua, 6000 tāne, wāhine anō hoki ka hono ki te Ope Kātua hei mua i te tau 2025, koirā tētahi o ngā whāinga a taua pūtea. Ō whakaaro? Ā, ōku whakaaro, kua roa te wā mātou e tautoko ana i te mahi o Ngāti Tūmatauenga, nō reira i tēnei wā e mihi ana ki a rātou e tiaki nei i tō tātou motu o Aotearoa. Ā, i rongo ahau i tērā nama, ā, me mōhio koutou, ko tērā nama āe he nui, engari mō, mō ngā tau 11, nē, tērā pūtea ka whiwhi i a rātou. Ā, ko tētahi o ngā tino, ā, mate o, o tērā, ā, ā, rōpū, he tino tawhito ngā rererangi wērā mea katoa, nō reira, me whakahou anō wērā mea i roto i ngā tau 11. Nō reira, e tautoko ana ahau i tērā kaupapa. Ka pai, ka pai. Tino mārama hoki tēnā whakamārama, tēnā rā koe. Nā, kaupapa tuatahi hei kōrero mā tāua, ko te whānau o Te Wairoa e pakanga nei mō te whenua. He ai ki ngā kōrero ka panaia te teina o te whānau e te tuakana o te whānau, ko ngā pirihimana ka mahi i taua mahi. Pēhea ō whakaaro ki tēnei pakanga whenua nei? Āe, well kāhore ahau e tino mōhio ana, o e mōhio ana ki ngā kōrero e pā ana ki tērā kēhi, ā, mō taua whānau i roto i Te Wairoa, engari e mōhio ana ahau tēnei mea te whenua Māori, ehara i te mea māmā, ehara i te mea ngāwari mō ngā whānau, ā, te whakawhanake, te noho i runga i ō rātou whānau, koirā te take, ā, kua titiro atawhai te kāwanatanga ki ngā whānau, ā, me ngā, oh, kei a rātou ngā whenua Māori, ki te tautoko i a rātou me ō rātou hiahia, wawata mō te whenua, tuku atu i te, neke atu i te 156 miriona tāra hei tiaki, hei āwhina i ngā whānau, ā, kia tutuki ō rātou wawata i runga i ngā whenua Māori. Ā, ka tīmata tētahi rōpū i roto i Te Tai Tokerau, i roto i te Tai Rāwhiti anō hoki ki te tiaki i ngā whānau, ā, ki tērā whānau ka ora, ka aroha hoki ki a rātou. Nā, kua kainamu mai te wā o Matariki e hoa, he aha ō wawata mō tēnei wāhanga o te tau, otirā mō te tou hou kei mua i te aroaro? Āe, he nui ngā wawata, i tae atu ahau ki te pō o te Ahorangi a Rangi Mātāmua ki te rongo i ngā kōrero mō Matariki, ā, Tino pai, tino rawe te rongo i wērā kōrero. Ko taku pāpā tētahi i runga i te waka o Rangi, ā tōna wā, ā te mutunga o tēnei marama, ka puta mai ia hei whetū, ā, i te rangi, ā, nō reira he wā ki te noho ā-whānau, ki te tuku i ngā roimata mō taku pāpā. Engari, ā, ko taku whakataukī e, e ārahi ana i ahau, i puta mai i ngā pepa o taku pāpā, Ko ngā mea e whakapau i ō kaha ka puāwai. Ā, nō reira ko tērā taku whāinga matua i tēnei tau, ko taku whānau me taku mahi anō hoki. Ā te mutunga o tēnei marama ka haere ki te pō tohu Matariki, ko taku teina tētahi o ngā kaitono i tērā pō. E hiahia ana ahau ki te tautoko i āna mahi i roto i taku hapori o Te Tai Tokerau kia whakamāmā ake i ngā taimahatanga o ngā kotiro me ngā wahine, ā, i taua taima o te marama me kī, ā, koira taku tino whāinga i tēnei tau. Ka rawe, ka rawe, tino rawe hoki tēnā whakatauākī a tō pāpā, ākene pea me, me kawe ake au i tēnā whakatauākī ki ngā kura reo hei whakaako māku ki ngā tauira o te kura reo. Ā, engari e hoa, ā, me, me whakawhāiti te titiro ki tēnei wiki kei mua i tō aroaro, he aha ngā mahi hei whakatutuki māu i te wiki nei? Wow, katahi anō ka hoki mai i tēnei mea te recess me kī, engari ehara i te wā whakatā, i haerere mātou puta noa i Te Tai Tokerau ki te kōrero e pā ana ki te tahua pūtea, te tahua whai oranga. Tēnei wiki kua hoki mai ki te Pāremata ki te whakatū i ngā ture kia puawai ngā hiahia i roto i taua tahua pūtea, tahua oranga. A te mutunga o tēnei wiki ka hoki ki Whangarei mō te whakapuaretanga o te tari o Kelvin, ā, ā ngā rā whakatā, ko te mahi māra i raro i te marama o Turu i roto i Te Tai Tokerau. So, ka whakatō ngā kākano. E hoa koutou o te Whare Pāremata, e mihi ana au ki a koutou te nui o ngā mahi e kawea ana e koutou i ngā wā katoa. Nei rā te mihi ki a koutou me ō koutou kaha, ō koutou kaha i roto i te Whare Pāremata. Nō reira, e mihi ana ki a koe, Willow Jean, tēnā koe i tō whakawātea mai i a koe ki a, ki a mātou o Te Karere i tēnei ahiahi. Tēnā koe.